Qu'est-ce qui se passe ? Vous la connaissez ? Même celle-là ? Ça tombe bien. Vous savez, avec l'âge, on perd la mémoire. Et tout à l'heure, j'étais avec mon ami Tariq, on était en train de la faire, de la répéter. Il m'est venu les trois premières notes, celles que vous venez d'entendre. Après, walou, rien. Et c'est là où il m'a dit : « Ne t'inquiète pas, ils vont t'aider. » Je sais pas si c'est vrai. C'est vrai ? Allons-y alors. Oui, oui, oui. Ssuq. T'as compris quelque chose, non ? On est au stade, là. On va y aller doucement. Moi, je vous ai dit, c'est ça. Jusque-là, ça va. C'est pas ça, non ? Et pourquoi vous chantez alors ? Ota. Ah, صحيح، صحيح. Ttxil-k lli-n tawwurt. Ččenčent tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba. Ugadeɣ ula d nekkini a yelli ɣriba. Amɣar yettkel deg ubernus di tesga. Bab-is yettḥebbir lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Slit deffir uẓeṭṭa tessalay tijebbadin, arrac zzin-d i temɣart, ad sen-tesɣer tiqdimin. Slit deffir uẓeṭṭa tessalay tijebbadin, arrac zzin-d i temɣart, ad sen-tesɣer tiqdimin. Ad sen-tesɣer tiqdimin, ttxil-k lli-yi-d tawwurt. Ččenčent tizebgatin-im, a yelli ɣriba. Ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. Adfel yesmed tiwwura, deg ikecmen ttiḥlulen, jmaɛt tettargu tafsut, gren yitran ḥeǧben. Adfel yesmed tiwwura, deg ikecmen ttiḥlulen, jmaɛt tettargu tafsut, aggur d yitran ḥeǧben. Ma d aqejmur n tasaft i deg akkin idnin, mlalen-d akk at wexxam i tmacahut ad slen. Ma d aqejmur n tasaft i deg akkin idnin, mlalen-d akk at wexxam i tmacahut ad slen. Mlalen-d akk at wexxam i tmacahut ad slen. Ttxil-k lli-yi-d. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba. Ugadeɣ ula d nekkini. Allez, les filles, là. Les garçons. Les infirmières, allez.